phunphun bia a vakmi kha ka theih pah tawn ve. Tu nangmah zong nih na vun chim tikah hin hihi biahalnak ṭha ngai si. I kei zong pakhat te chim ka duhmi cu hi bantuk bia kan chim tikah hin pumpak kan ruahnak deuh kha ka vun chim ve lai te. I na sinain tein CDF Hakha North America Fundraising Committee nih hin phunghram phunphai in cun CNA he rem lonak ding hi zeihmanh neihmi a um lo. Kannih cu ka chim bantukin supporter lawng kha kan si. CDF Hakha nih an herhmi thilri kawlpiaktu le a bawmtu ding kha kan si. Amah belte pumpak tete nih kanmah sinah phaisa rak thawh ve hna seh ti bantuk an duh deuh ruangah biahlei biahluat an chimmi tete cu a um kho. A um kho men minung cu kha bantuk tete chanbaunak kha cu a um khomi si. Sihmanhsehlaw kha bantuk kha CDF Hakha Support Team of North America i a policy le a kalpimi a si hrimhrim lo. Cucu a chung a ṭuan vemi ka si caah fiang tein ka chim ngammi si, ka theihmi zong si. I kan mipi nih hin lang ko le fiang ko deuh in ka vun chim ve lai te ko tluang. A biapi mi thil si caah mu. Kan mipi nih hin fiang te chim ko lo cun Hakha Thantlang hi cu CDF kan si a CNA kan si a hmunkhat te rianṭuan ṭi hna ti an kan duh bak. I cucu ramchung lei kan ralkap te zong nih an fiang. I ramleng lei zong nih kan i fiang. I a si khawhnak in hin zeitindah rian kan ṭuanṭi lai ti zong hi kan rak khua kan rak khang bal. Asinain tein ramchung lei ah kan i khah ve lo tikah CDF kanmah tein an dir ve tikah zeimawzat te tlam a tling lomi tete um. Cucu chanbaunak tete a um a ummi um kha cu anih ruangah anih ruangah ti kha cu sual i phawt phung a si lo i te. I kan tla a tlamtling lomi tete kha um. A si khawh ahcun hmunkhat te hna fan kawl ṭi cu a ṭha tuk ding han ta si. Cun kan chiatnak kha i chim bak lo a hau. Tahchunhnak ah tuzaan in fiang tein chim ka duhmi cu Chinland Council member kan si Hakha CDF hi a dirkamh biktu zong kan si. Cun Chinland Council cu phu 18 kan um. CNA tel in CDF zapi he phu 18 kan um i a kan hruaitu bik cu kan chairman zong CNA in si, CNF chairman bak si. I Chinland Council nih chairman nih tlang a au CNA kan chairman a si, Chinland Council kan chairman zong si. I CDF vialte nih kan chairman pi zong kha Chinland Council chairman kha a si chih cang. Kha tikah Chinland Council chairman nih bia a chim tik zongah khin CNA ca lawng kha a chim ding a si ti bak lo. Zeiruangah ti cun ralkap kha a chungah hmunkhat ah an i fonh kho rih lo tu tiangah. Rianṭuan aa tim ṭimi an si, hmunkhat ah kal an i tim. Change of command taktak an kal kho rih lo nain joint command cu an kal ko. Hmunkhat te raltu ti dih an si. Sihmanhsehlaw CNA bantukin ralkap pakhat pi ah khan an um kho rih lo. I khua an khang ko, an i tim ko, zeitindah kan kal lai timi kha timhtuahnak ram chung le tampi an nei. Mah ca cun atu ning hin fan kan kawl ṭi tikah hin Chinland Council kan chairman nih khin a si khawh ahcun kha Chinland Council hi CNA zong kan si, CDF pawl zong an si. Cucaah atu lawlaw sen kan i fonh kho rih lo. Kanmah le kan peng kan tlang cio kan kal rih caah Zophei nih cun Zophei ka bawm ve ko, bawm thazaang pe ve hna u. Hakha cu Hakha nih kan thazaang pe ve hna u, Thantlang thazaang pe ve hna u, CNF zong hi thazaang kan pe ve u ti a chim ding si. Atu cu si ti loin Chinland Council kan chairman bak nih tlang a aunak ah CNA ca lawng ah a chim lengmang. Tikah kannih kha CN Chinland Council chungtel a si lomi hna khi kan lo sual tawn. Kan pu bik bia cu an ngaih tikah maw hi cu ahohmanh soiselnak si loin thil ka hmuh ning te a sining kha ka chim bakmi si. Cucaah cu kha bantuk zong kha kan i ralrin ngai a hau. Cun a bik hrimhrim in NA lei nih cun policy hrimhrim ah CNA he CNC Chinland Club zong siseh dohkalnak zeihmanh kan ngeihmi a um lo. Kan thil ti khawhmi kha a kannih kan sermi a ṭha deuh hi ti bantuk tete pumpak nan chimmi cu um um kho men. Sinain keimah kha pumpak si bu aiawh a si si hrimhrim lo. I kuaih ding a si lo, i lak ding a si lo. A bu min in cun policy ah zeihmanh kan nei lo. Kannih cu Hakha CDF tunai ka chim cang bantuk an herhmi thilri a khan piaktu le a zeih piaktu ding kha kan si. I ramchung lei ah kan GS zong nih a chim cang ko kha. Hakha CDF cu CNA he rianṭuan bik zong an si lai. Fiang tein maw? I dothlennak, pau dothlennak aa thok zong ah hin Hakha CDF kan diak hlan ah lamzawh kha ana ting Min Aung Hlaing nih February ni khat ana ting. Thla ni sarih ah Hakha mino pawl an i tong i lamzawhnak an thok. Hakha khuachung ah. Cucu a tlaih hna, a phunphun in hremnak a tuah hna tikah March thla ni 21 February, sorry, March thla ni 21 2021 ah Hakha peng pengli mi e peng Zokhua peng Senthang peng Hakha khuachung hruaitu upa te an i tong i hitihin cu a si kho ti lo, hriamtlaih tlai ve cang ko si tiah biakhiahnak an tuah. I an fuh an kalmi hna cu CNA si. Victoria camp an kal. An va kal i April ni 14 ni 15 ah Hakha CDF hi an dirh. Cucu Hakha CDF aa thawknak a tuanbia si. Hi mah ah hin kan pale CNF zong nih an theihpi hna, anmah hrimhrim nih an dirpi mi hna si. A si khawh ahcun kei le bang hna cu fiang tein hmunkhat ah ka umṭi hna ti hi ka duhmi si. CDF i um hau lo, CNA khin vai fonh ding na ti hmanh khi ka rak duhmi si. Asinain te ram chung lei in thil a tlamtlin ve lo tikah nanmah tein dirk ve ko u an kan ti tikah an rak ti hna tikah kan kan nau le kan fale zong anmah tein an dirk. Cu tikah Hakha peng a si vemi nih Thantlang peng nih a si vemi nih anmah tein an dirk ve tikah cun ziah kan dirpi ve hna le lo kan chungchuak kan fa kan nau le pei an, an, an si ve cu. An policy ai khat dih. Atu ah CNF nih an kalpimi a dothlennak an thawk ta tein an kalpimi an political aim and objective pathum um. Pakhatnak ah democracy a si i pahnihnak ah federalism, a pathumnak ah self determination, mah pathum kan kalpimi si. Cucu Hakha CDF zong nih kalpi ve kan cohlan dihmi si. I amah belte kannih Hakha CDF kha a kan huapmi kha Hakha khuachung khi kanmah kan dirhmun si tikah kan i hmaithlakmi cu number one ah Hakha peng. Hakha peng chung ralhrang thianh ding. Number two ah Chinland chungin ralhrang thianh ding. Number three ah Kawlram pumpuluk chungin ralhrang thianh ding timi kha kan i hmaithlakmi si. Kanmah le area cucu Thantlang CDF zong an si, Zophei zong an si lai. I CNA cu kan pale an si, kan miphunpi huap National Army ah kan chiah dihmi si. CNA zong nih an theih, CDF vialte zong nih kan cohlan hna. Mah ruang cun Chinland Council tang zong ṭha tein kan um dihmi khi si. I Hakha CDF nih an timi cu kan mipi zong nih hi a biapi tukmi si caah ka vun chim sau ding ka vun chimnak si mu. Kannih Hakha CDF cu dothlennak hi pau dothlennak kan tei a si ahcun kan neihmi kan hriamnam vialte hi kan miphunpi ralkap a simi CNA kut ah kan ap dih lai ti tiang in biakamnak a neimi an si. Hi annih CDF cu hi teinak hmuh in cun anmah le an rian ṭhing te an ṭuan ko lai. Kan president hna pastor si, kan CS zong pastor si. An rian te an kir dih ko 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 lai. Tei te lawng kha kan i hmaithlak mi kan duhmi si. Aucheu ye zei kha kanmah nih va tlaih dih kha an i timhmi pakhat um lo. CNA zong he hmunkhat te rian an ṭuanṭi ramleng lei zong kan policy ah zeihmanh CNA he dohkalnak a um lo. Hmunkhat te ah ramleng lei kan si ram.